Eestis taotleb Natura toetust aastas 5000 inimest. Teie olete üks neist. Kas ilma metsaühistuta te oleks võtnud Natura toetuse taotlemise ja selle piiride märkimise ette? Kahtlemata Natura toetus on väga suureks abiks igale erametsa omanikule, kompenseerides neid piiranguid, mis Natura erametsa omanikule seab. Te olete Raudsilla kinnistu metsi varem majandanud ka? Retera OÜ-le kuulub teiste hulgas ka Raudsilla matkakompleks, mis oma põhimaalalt jääb Natura 2000 alasse. Ja seni ei olnud mina teadlik näiteks Natura alal olevate erametsa omanikele antavast toetusest. Tänu liikmeks astumisele oli mul hea võimalus seda ühingu esindajaga see taotlus teha ja ma olen väga rõõmus, et mul selline teadmine minuni jõudis. Ja ma arvan, et ka metsamajandamise kava ei jookse kellelgi erametsa omanikul mööda külge maha, kui ta ei ole just eluaegne metsamees, kes täpselt teab, mida ja kus ja millal ette võtta. Et kõik selline informatsioon spetsialistide poolt on alati teretulnud ja ma arvan, et ühingu liikmeks olemine aitab neid asju korraldada ja neid asju koos nagu läbi mõelda. Pärast metsaühistusse astumist olete te alustanud metsade majandamisega. Mida metsaühistu on aidanud teil metsade majandamises organiseerida, korraldada, ise teha? Me peame igapäevaselt arvestama Natura piirangutega ja kui selline toetus annab väiksegi kompensatsiooni nendele piirangutele raha näol või toetuse näol, kes asuvad Natura 2000 alal, et see kahtlemata on igale erametsa omanikule väga suur leevendus. Ja Natura toetuse taotluse võimalusest tänu läbi ühistu selle informatsiooni saamine oli minule väga meeldiv. Kas te ootate metsaühistult ainult soovitusi tegutsemiseks või te ootate, et metsaühistu aitab teil korraldada kõik metsamajandamistööd? Ootan tähelepanekuid, ettepanekuid, et hoida nii-öelda mets tervena ja ma arvan, et metsamajandamise kava selle eesmärgiga täidab. Erametsa omanikud on kindlasti väga tänulikud igasuguse täiendava informatsiooni ja spetsialistide poolt tuleva viite osas. Ma ootan metsaühistult kõigi metsamajandustööde organiseerimist.